Olga tadi ketemu sama cewek cantik banget, Nek. Orangnya lembut. Terus tuh Olga tuh jatuh cinta sama tuh orang, Nek. Olga juga ngelihat matanya dia tuh kayaknya mata jatuh cinta juga sama Olga, Nek. Alhamdulillah, akhirnya lu bisa juga jatuh cinta. Ya Allah. Tapi, Nek, yang Olga bingung, Olga tuh susah banget, Nek, ngeluarin kata-kata buat nanya siapa. Bacot gue sedot mampus lu. Lu jangan banyak bacot. Ntar lu dikepret sama dia. Ini tumbennya nih, ada maksud apa datang ke sini nih? Ah, itu dia. Nih cucu gue, ilmu silatnya nomor 1. Sekarang gue bawa dia ke sini, gue mau adu anak buah lu sama cucu gue. Oh iya? Ya. Memangnya mau adu jangkrik, bawa cucu mau diadu sama anak buah gue. Telepon dulu dong, gue konsultasi sama dukun gue. Nanti hari apa, tanggal berapa, baru kita tentuin. Gitu dong. Astaga, repot banget sih Om Guru. Pakai konsultasi dulu sama dukun. Om Guru ini ngajarin silat tapi ngajarin santet. Jangan asal ngablak ya. Lu gue sedot bun-bunan lu, mampus lu. Oh, bisa. Besok gua kirim 2 ton, ya? Ah, iya. Gimana ekspor melinjonya, Pi? Ini kita mau kirim 2 ton ke sana. Bagus dong. Ah. Ngapa sih lu cengengesan gitu? Iya lu, Papi. Ayah ketemu sama cowok, Pi. Ganteng banget, cakep, keren banget orang. Entar dulu. Jangan-jangan kang pisang nih. Bukan kok, Pi. Dia sih kayaknya anak kuliahan gitu deh. Terus, lu udah tahu kuliahnya di mana? Anak siapa? Namanya siapa? Hah? Rumahnya di mana? Nah itu dia, Mi. Ayah kagak tahu. Soalnya pas ketemu, Ayah cuma ngeliat matanya doang. Hati tuh rasanya bergetar banget. Mulut kagak bisa ngomong apa-apa. Itu si laki ngomong nggak? Kagak bisa ngomong apa-apa juga. Nggak tahu tuh kenapa. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Apa kabar? Alhamdulillah baik. Tambah ganteng aja, Pak RT. Pak RT, Olga datang kemari mau curhat sama Pak RT, mau cerita. Olga ketemu cewek, Pak RT. Aduh, Pak RT, ya Allah ya Robbi, cakepnya minta ampun. Tapi yang Olga bingung, kenapa ini mulut nggak bisa ngomong, ngeluarin kata-kata cinta sama tuh perempuan. Ini hati tuh berbunga-bunga nggak tahan. Kenapa beku ya, Pak RT? Ah, gua tahu itu. Kali itu pengalaman gua. Itu namanya cinta pertama. Cinta pada pandangan pertama, Pi. Iya. Itu begitu emang tuh. Hati bergetar, mulut nggak bisa ngomong. Itu. Gua tahu caranya supaya lu bisa ngomong sama tuh lelaki. Udah nggak mau? Cil, mulut lo kasih makan jangkrik. Terus yang kedua, suruh nenek lo tabokin pulang pergi. Ah, Pak RT ada-ada aja. Masa suruh makan jangkrik ditabokin sama nenek bolak-balik pulang pergi. Bohong ah, nggak mau Olga nggak percaya. Gua pernah ngerasain. Dulu depan presiden, gua suruh pidato. Mulut gua nggak bisa ngomong. Wah, kalau dia pingin keluar semuanya. Kebetulan di kantong gue ada jangkrik satu, gua makan. Kebetulan dulu masih ada nenek gue. Nenek gue tabok kiri kanan, langsung bisa ngomong, langsung lancar. Masa sih, Pak RT? Tapi untuk makan jangkrik harus ada surat izin dari RT. Biayanya ceban. Apa Pak RT? Nggak salah denger nih. Makan jangkrik aja harus pakai surat izin. Bayar lagi ceban. Mungke gile, RT mata duitan banget. Kurang ajar lo, keluar. Siapa suruh kemari lo? Enak aja lo. Sono, keluar dari sini lo. Ngapain lo? Omongan papi. Hah? Muka lu ke depan. Hah, mata lu merem. Mulut lu monyongin. Hah? Monyongin, abisin monyong. Nih kayak gini nih. Ah, kayak mami tuh, kayak cakang betok. Oh, terus. Siap? Wa menang. Wa menang. Ini ikan peda mau diapain? Aduh, mantra gua belum kelar, lu potong, gua lupa nih ya. Bagaimana sih lu ah? Ye. Wa menang. Wa menang. Wa menang. Wa menang. Hah, kelar. Sekarang lu hadepin tuh laki-laki. Lu ngomong selancar-lancarnya. Sekarang lu rayu. Lu rayu. Lu pokoknya rayu supaya dia demen sama lu. Paham? Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Olga, ngapain lu jengkrik lu makan lu? Udah gila ini anaknya ya. Ya Allah. Udah deh, nenek tenang aja ya. Nenek jangan bilang Olga gila. Mungkin nenek kali yang gila. Udah, nenek tenang, duduk. Bagaimana sih ini lu? Biar Olga cerita sejarahnya kenapa Olga sampai makan yang di jangkrik. Tenang ya. Jadi begini nenek. Olga tadi ketemu sama cewek cantik banget, Nek. Orangnya lembut. Terus tuh Olga tuh jatuh cinta sama tuh orang, Nek. Olga juga ngelihat matanya dia tuh kayaknya mata jatuh cinta juga sama Olga, Nek. Alhamdulillah, akhirnya lu bisa juga jatuh cinta, ya Allah. Tapi, Nek, yang Olga bingung, Olga tuh susah banget, Nek, ngeluarin kata-kata buat nanya siapa namanya, di mana rumahnya. Susah banget, Nek. Ini bibir kayak beku banget, Nek. Aduh, si gimana sih? Nah, Olga ketemu deh, Nek, sama Pak RT. Kata Pak RT, Olga, kalau lo nanti ketemu sama cewek, biar lo ngomongnya lancar, lo harus makan jangkrik sehari 3 kali. Itu sebelum makan. Kata Pak RT begitu, Nenek. Makanya Olga makan di jangkrik. Ya minum obat aja. Tapi tuh Pak RT baik juga ya, perhatian ya sama kepentingan anak muda. Terus lu kapan mau ketemuin dia? Sekarang, Nek. Lihat aja dandanan gue keren begini, Nek. Oh, pantesan lu pakai dandan abis begini, pakai dasi kupu-kupu, ada pentol-pentolannya lagi, pasti mahal tuh ya. Ya udah, sekarang lu cepet jalan sono, cepet, ya. Tuh dulu. Nah, nitip sama lu ya, abis lu temuin dia ya, lu pasar dulu deh ya, tolong ya, beli cabe, terasi ya, terus sama ikan asin deh 4 kilo buat 3 bulan, ya. Nggak salah, Nek, 50.000 banyak buat permintaannya. Udah cepetan. Ya udah, Nek, doain ya, Nek. Iya. Astaga, setelah jatuh cinta, lu tahu sopan santun ya? Udah, Nek, pokoknya Olga minta doanya aja sama nenek biar lancar, ya, Nek. Udah, cepetan. Ya Allah, alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah. Cucu ayah udah bisa jatuh cinta, ya Allah, ya Allah. Cantik sekali wajah kamu. Poni kamu kayak mangkok bubur. Mata kamu tajam seperti mata elang. Luar biasa. Kamu esotik. Bahkan bodi kamu seksi. Kamu juga begitu. Kamu ganteng sekali. Kamu manis sekali. Tatapan mata kamu tajam seperti pisau yang baru diasah. Sepertinya aku juga jatuh cinta sama kamu. Neng, ngomongnya pelan-pelan aja, Neng. Udah kayak supir angkot buru-buru mau kemana? Kamu juga ngebut banget kayak Metro Mini yang setoran. Siapa namamu? Kalau boleh aku tahu. Kamu dulu dong yang kenalin nama kamu. Kok diem? Kamu kan belum nanya. Oh iya, nama kamu siapa? Aku Nama gua Imron. Kalian ketahuan ya, pacaran di sini. Gua mutilasi kalian. Kabur dia takut. Jangan lari. Astaga. Bener-bener tuh keterlaluan ya, orang gila. Aduh, udah hilang kan dia. Ganggu aja orang lagi pacaran. Pakai gue mau dimutilasi. Aduh. Tuh cewek cakep banget ya. Pokoknya ntar bakalan gue samperin lagi tuh cewek. Kayaknya gue udah jatuh cinta banget tuh sama perempuan. Aduh. Astaga, sampai lupa gue. Nenek kan nyuruh gue beli apaan ya? Mudah-mudahan si Olga begitu ketemu tuh cewek, ngomongnya bisa lancar. Kalau sampai dia kagak lancar, tuh RT gue laporin ke polisi. Biarin gue laporin ke polisi, gue bilang kalau cucu gue si Olga disuruh makan jangkrik. Ya Allah, kenapa lu beli semen sama genteng? Siapa yang suruh? Kan nenek yang nyuruh. Ih, ini kan kemarin yang gue suruh beli ini. Jadi salah ya, Nek? Ya salah. Udah, Nek, nggak apa-apa lah, Nek. Salah satu kan masih betul 9. Emangnya sekolahan lo? Nek, ada masalah yang lebih penting, Nek, daripada masalah semen sama genteng. Ini urusan cinta, Nek. Olga udah ketemu sama tuh cewek. Olga udah ngobrol banyak tentang cinta sama tuh cewek berdua. Aduh, Nek, I love you full pokoknya, Nek. Tapi namanya tuh cewek siapa? Aduh, justru itu, Nek. Baru baru ditanya namanya, alamat rumahnya di mana. Ada orang gila ngundak-undak kita, Nek. Ya kita kocar-kacir, Nek. Kalau begini, gua mesti turun tangan. Di mana lu biasa ketemu dia, ha? Di RT 7 dekat pohon pisang, Nek. Oh iya, di RT 7 gua ke sono. Lu tenang aja ya, tenang aja. Ya. Kok belum pulang juga si Rika ya, Pap ya? Ah, ini bagaimana ya? Siapa? Lu dia? Lu dia? Gimana yang? Beres yang? Hah? Beres, Pi, beres banget. Kita berdua ngomongin soal cinta. Dari hati ke hati itu lancar banget, Pi. Itu akibat ikan pedak, sayang. Itu artinya lu udah tahu dong namanya siapa, anak ke siapa, kuliah di mana, rumahnya di mana, iya kan? Hantu dia, Mam, yang belonan. Emang kenapa? Pas ayah mau nanya ada orang gila. Dia bilang masa mau mutilasi kita berdua.